cái tàu bất kỳ mẹ thô tên mẹ yêu ô ca và khi nay mẹ đi cái đây rồi à chú ao bay tên mẹ po aki ô ca Yesu na kon si pangaw panate na to ngay ni karoy mate kukurey tuwa kay panaki paran nando oy singkoy te siya puwa kay nagaparay puren araw-araw na ko nawati yung utay kanikitan ng kantanina uwa kay Yesu panagturat-turay rong kaparay Yesu na kon si pangaw panatay na to ngay ni karoy mate pupurey tuwa kay panaki parang nando oy singkoy te siya kay inunon na mawatan tanayo imaya kay yapakotay ni me tenay narikil yaw men tauloy ni kapepetiyay pangaw panatay na to ngay ni karoy mate pupurey tuwa kay panaki parang nando oy singkoy te siya puwa kay kay Yesu na kon si pangaw panatay